Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, nɛy rɛ yɛ kɛ malɛ ɛn dämandun yɛɛr. So dee lar wee ci lɔcdä tɛɛth kɛ nyɛn thiaŋ mɛ kä Europe, kɛ tha̱a̱ŋ kɔn gööl bä gua̱n kɔn kɔ̱kiɛn. Diɛ jɛ ci lɔcdan yɛ tɛɛth kɛ kui̱r tɔr yal a la̱t ɔ gaat di nɛy. Cä ben a walɛ kɛ cäŋ a wäl diɔ̱k. Kä nɛy rɛ yɛn bun da̱ŋ diɔ̱k diaal ti la guic kä session nɛy tin lät ŋɔak participation. Ji̱ palä, ji̱ köör, kɛɛl kɛ nɛy tin te kä social media tin gaŋ cuɔ̱ŋ nuɔɔrä. Nɛy rɛ nɛy diaal tin da gaan maar, nyiɛ maar kɛ maar kɛ gua̱a̱r tin luäkä kä social media wanɛ kɛ cuŋni kɛn ta̱a̱ lɔ̱m video kä. Inɔnɔ. So ɛn, cä ben walɛ cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lanɛ bäkɛ lääri cuɔ̱mni kɛn ta̱a̱ gaŋ kä ɣöö dee naar gaŋ dikɛ gua̱n tɛɛrɛ kɛn tin latdä. Cä ben go̱o̱r ɣöö tëëk mi dee lar ji̱ Akobo. Tëëk mi dee lar ji̱ Akobo, kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛn bä bia liɛŋ thi̱n kɛ ɣöö ɛ part of all of us. Bɛ lar ji̱ Akobo, bɛ lar nɛy tin te kä Wulaŋ. Kɛnɛ Nasir, kä bɛ lar nɛy tin te kä guäthni ti kɔ̱kiɛn tin te kä border Ethiopia ce̱tkɛ gaat Kiir dit ti ala Gaa-jaak. Inɔnɔ. Kɛ nhiam ka̱n nɔmɔ ni lar dee lar ɛn ɣöö, yɛn dee nyɛ bo̱r te kä Akobo, so congratulation kɛ mɛn cia lat ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä ci lɔc nuɔ̱ɔ̱r diaal cɛ tɛɛth. Inɔnɔ kɛ mɛn cia lat, so mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ rɛw ti cia lat, yɛn lɔw ɛn ta̱mɔ mi cia ku ben ɛ kööm, mi tëëkɛ rɛw ti cia lat ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, ti diɛw jɛ ci ɛn kä rɔaadɛ nhɔk ɛmɔ. Nhɔakɛ nɛ diaal. But kɛl kä bɛ lat la agenda, kɛl bɛ lar yɛ ɛn ɣöö ci lɔc na tɛɛth kɛ ɣöö cia nɛy tɔ cia joc kä kööbä. Inɔnɔ. Kɛl ɛn bɛ lat la agenda, agenda nhiam bä ruac thi̱n walɛ. Bɛ lat ala ta̱a̱ kä ɣöö dee gaat dee kɛ naŋ kä border bɛ nyɔk lat yɛ in detail an a lan i̱ ciaŋ. Inɔnɔ bä ruac kɛ kui̱ gan kä ɣöö gaat kɔn kɛ future kɔn. Ala agenda rɛwdɛ bä ruac kɛ comparison ala mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋɛ kɛn mɛn go̱o̱r nuɔɔrä jɛ. Ciaŋ cieŋ ta̱a̱ tɛɛr ko̱r ja̱a̱ŋ ko̱r kɛ jɛ kɛn ta̱a̱ tɛɛr nuɔɔrä jɛ jɛ. So gua̱th da̱rä wä tɔ̱ bä ruac thi̱n. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn bia guutdiɛn bä ruac kɛ kui̱ nɛn tin cɔal nuɔɔr wäw tin te kam ja̱a̱ŋ kɛ nuɔɔrä. Mɛ lät kɛn kiɛ mɛn go̱o̱r kɛn mɛ la interest diɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kä my analyzation bä kɛ lat yɛ yɔ tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ bɛ jɔɔc ko̱o̱r lɛɛl ni kɛ la ta̱a̱ carä kɛ kɛ. Dɔ̱ bikɛ wä guɛl kɛ cär tha̱a̱ŋ nath ni, but thilɛ riɛk jɛn ta̱a̱ cä carä banɛ guic bä. Kɛ yɔn marɛ carä guic jɛ jɛn ta̱a̱ dɔ bä kɛ bɛ cua jɛn. Inɔ. Mɛ nhiam dee lar, kan wä kɛ agenda ni tɔ, dee lar ni wä gaat kɛ future kɔn has first agenda. So gaat, kɛ la nɛy ti kɔn tin bi ben na cɛŋ kɛɛl tin bi gua̱a̱rdan bi kulɛ replace. Ŋäc kɔn ɛnɔ, ɛ jɛn kualɛ dap gaat. Gat dap jɛ kööbä gua̱a̱r bɛ replace. Bɛ ruac kɛ ji̱ mi ji̱n gua̱a̱r ruac bi dap ɛn ɣöö bɛ ruac cɛ ta̱a̱ ruac kɛ ji̱ mëëdan. Mi ji̱n wan köör bi car ɛn ɣöö bɛ köör ben tɛɛr bɛ wec ben gaŋ cɛ ta̱a̱ ilɛti. Mi ji̱ ram mi riɛŋ riɛŋ bi go̱r ɛn ɣöö bɛ riaŋdu bɛ ram thi̱n inɔn bɛ ben cɛ ji̱ bɛ tɛɛ kɛp. So bi na survive kä jɛ. Gat dap jɛ la history kä genealogy. Köön ta̱mɛ mɛn ku kɔr la ŋa̱c kɛ jɛ kɔn gaat Kiir kɛ nɛy ti ɛ gaat gɛɛkä kɛ ti ji̱ den gaat di nɛy kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. So ŋäc naar ku pith naar ba wee ŋaŋ ŋuŋ mɛ bä guuni kɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn i̱ dan. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ti generation i̱ a wanɔ dee ciötdɛ tekɛ gap. Inɔ ɛ jɛn ɣöö thil generation mi riaw la nɛy tɔ̱ dap kɛ bi nɛy tɔ̱ ben. Ɛ jɛn ku kɔr la kuɛn ŋɛ mɔ bi raan a kuɛn kä kath bi tok ni rɔ bi wä ni kä kath cop 9 tɔ̱ kiɛ 10. Ma bi guay dan ila origin kä ji̱ bi wä ŋa̱c ni wä ŋa. Ɛ ɣöö te gat ti thi̱n mi nyuɔ̱n ɣöö gat ɛ history mi ci thuk. Kä jɛ la history mɛ ji̱ raan i̱ yɔn cɛ lɔ dɔŋ bä yɛ lɔ li̱w. Bi gat do̱o̱du ba lɛ nyɔk ciöt kɛ ciöt gat ba ciöt nyɔk kek. Inɔnɔ. Ɛ kö gaat kɛ future kɔn. So nɛmɛ dee ku lar ji̱ Akobo ɛn tämɛ cia wec cia däk cia gɔaa cia mi gɔaa lat. Cia gat nya lɛw yal kuëth nya lɛw wala ŋu nya lɛw ca juɔc raar. Cɛ wä. Gat i̱ cɔal kuëth nya lɛw mɛ lätɛ ni ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r näk a puc. Mia cɛ kuɔk thi̱n mi bum bum ni da̱a̱r rɔw ti köö la bee bɛ rɔɔdɛ ben tɔ̱ gua̱a̱m bɛ rɔ bɛ na cɔl bia. Bɛ na cɔl bia. Ɛn mëë cɛ nɛn mëë ruac ji̱ ruɔ̱ɔ̱p cua kɔm ɛn dee lath. Mɛ ruac ji̱ ruɔ̱ɔ̱p gua̱a̱n cɛ wee tëë nɛy tëë warning tëë ŋuɛn tëë warning tëë ni ji̱ ruɔ̱ɔ̱p kɛn ni ben kööbä cɛ wee ram mi kun na warning ni dɔɔrɔ. Kä mi kul ɣöö ben. Bɛ na gul thuk ɛ näk. Inɔ. Jɔɔc ɛ gɔaa ni wee ram mi go̱o̱r näk nath kun na la cɔl ɛ bia wi̱c. Köök kɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛn kɛɛl ɛ ŋuɛn ni bo̱o̱r. Ti kulɛ gaŋ ni a i̱ ɣöö gaŋ ni interest South Sudan kɛɛliw. Ɛn wee ca civilian ca kɛ dee näk gaat kɛn ɛmɛ. Ɛ jɛ la objective a i̱ ɣöö mɛn kuɔl go̱o̱r ɣöö dee a kuäär jɛ kɛ jɛ. Mi nyuɔ̱n ɣöö yɛn cɛ kɛ jɛ la gaat ja̱a̱n thil mi dee a lɛl kɛ. Dee jɛ bo̱o̱r. Gaŋ ni ɣöö ci kumɛ cɛ nɛy tin go̱o̱rɛ cɛ kɛ päl la di̱cni go̱o̱rɛ ni gaat kɛnɛ ɣɔ̱k. Go̱o̱rɛ näk ɛ gaat kɛnɛ mɛn bɛ ɣɔ̱k bɛ kulɛ gɛt naŋ kɛ. So ci jiɛc in bo̱o̱rɛ tekɛ ɣöö gaŋ resource wec gaŋ ɣɔ̱k. Gaŋ gaat, gaŋ mɛn, gaŋ dɔŋ. Gaŋ nɛy tin thil luaŋ. Kööm mɔmɔ kɛɛliw cɛ lät ciɛ lät yɛn common objective. So go̱o̱rɛ jɛ gaat mi cia kööp ɛ käp mɛn dan cɛ nɛn ci nɛ kɔn cikɛ bi ruac. General Moc ci ruac cɛ lar ɛn ɣöö dee yɛ luny jɔk. So ɛ ruac mi gɔaa duni ɣöö kɔn can tekɛ strategic plan. La ja̱a̱ŋ mɛn go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö ba population ba thuk. A wä lɔcdan gɔaa riɛt mɔ. Riɛt dee dan i̱ lar kɛ Nuɔɔri ba population din ba dhi reduce, so jɛ lɛt. Jɛn kul te ɣöö luaŋ jɛ mɛ pi̱w. Ala thilɛ ko̱r mi dee pi̱w luäŋ thi̱n ti math kɛ naath. Kɛ wa tɛɛr kɛ ni political things. So cäŋ ni pi̱w ti ŋa̱c kɛ math dee ni ɣä bä cakɛ dee luäŋ. Kɛ ŋa̱c jɛ cäŋ kɛl ca dee ni joc ca kumɛ kɛ bi dee ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ ben participate bä la dee country kɛ. Dee kuan nɛy ti ku luäŋ ni nɛy ti te UNMISS ti refugee. Gaat kɛnɛ mɛn, gaat rɛɛni, gaat tin ca gua̱nikiɛn näk, gaat rɛɛni. Kä luäŋ kɛn kɛ. So nɔmɔ Salva Kiir lɛt kä bɛ wecdan bɛ crash la future la gaat go̱o̱rä kɛ. Nɔmɔ kuay lar kä ɣöö ruac cia lat dee thop la suggestion ni yɛn. Ŋot cua gaat cua kɛ nɔ. Kɛ ɣöö dɔ̱ bia ground force bia luaŋ. Kɛ ɣöö mi cɔl yɛn a ŋäc yɛn pek bum wä dun bum yɛn kɛ jɛ kɛ ta̱a̱n cia juɔc raar mi daan. But cia mi bä air attack cia mi luaŋ kɛ ɣöö bia far bän la riɛy nhial. Bi riɛy nhial ben kɛ wäär bɛ na ben jek overcrowd. Kä te gaat thi̱n bi na nuan bɛ te nɛy di bɛ näk. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö cɛ la niw ci kɔn nɛn kä nɛy ti ŋuan ca bul rɛy nhial. So thilɛ lia̱a̱ la na wä thi̱n gaat kä tin kui̱ yiër kä tiɛl guurɛ ciek kɛn kiɛ gat a ci luny jɔk. Kä tin i̱ wi̱ni. Kɛ ɣöö bia lɛl ɛ la gɛ̈t. Bia lɛl la gɛ̈t ɛ la ɣöö yɔn ci kɛn ɛ bä thi̱n kɛn ɛ käp bia cu pual bä mi cia guic ɛn ɣöö cɛ lɛl bia i̱ thiap lath yɔn cikɛ ben thi̱n bia rɔ nyɔk rial kä bia nyɔk loc thi̱n. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ thuk kööbä mi go̱o̱r kɛn ɣöö kööbä kɛn ɛ ba min jek. Kömi wä ŋɔaŋ lia̱a̱ kööbä diɛɛr jɛn bɛ ŋɔaŋ bɛ kɛn ɛ päl bikɛ rɔ riɛr i̱ bikɛ lɔ gua̱a̱r diɛn. Mɛn dɔ̱diɛn mɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee citizen ben bä. A ci ma lia̱a̱ go̱o̱r kɛn ɣöö mi citizen kulɛ ben ba bɛl kulɛ yuɔɔr ɛ UN. Bi UN kulɛ base ku civilian lɛ luäk bi kɛn cu wee kɛ kɛ lɛt kɔ kɔn ji̱ government. Tɛ ram mi lɛt kä ŋa̱t ba bɛ dhil raan ram bi lɛt kɛ NGOs. Kä bikɛ yu mi̱th kä tin kualɛ bikɛ mɛn cu gat kɛn ŋa̱t gɛɛt kɛn bɛl kualɛ kam refugee kiɛ nɛy ti dak. Bɛl kualɛ kam na kui̱ dak kɛ humanitarian bi kɛn yu lɛ la nyiŋkiɛn bi kɛn yu centralize bɛ a tëëk wɛy ti di naŋ kä dhɔr commissioner wɛy ti di kä nööŋ ɛ ŋak ti di kä nööŋ ɛ ga̱a̱c division mɛ nɛn. Mi wee kɛn ci mɛn bä kɛn gaat. So luth kɛ liwɛ dundiɛn kɛ kɛn mɛn kɛn gaat bikɛ te kä Ethiopia bikɛ kuandiɛn jek yɛn jiɛc ɛn bo̱r te yɛn kɛ ŋuk kɛ yɔp mɛn kun bä ba kuan ba nööŋ i̱ tɔk ba giir kui̱ yiër bia ben cam. Bi kuandun bɛ te thi̱n bia kak a thi̱i̱l. Kɛn bikɛ cu yɛ bath wan thilɛ kuan bɛ kɛn jek. Kɛ ci humanitarian thim bɛ kam kɛ cɛ kɛ bi luak. Kɛ kɛn ci ka tɔr rɛth ni tam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dec Salva Kiir Mayardit ca kɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Inɔ kua wee ja̱ŋ ca po̱cɛ kɛɛl kɛ nuɛɛr ŋäcɛ ci tëkdiɛn yar. Cäŋ lɛ raan li̱w bä bɛ li̱w ni kä mɛ jiɛɛk mɛ cɛ car bä gɛr kɛ tëk jiɛɛk already. So kɛn ɛn ta̱mɛ cikɛ rɔ ŋuɔ̱n ŋa̱ny cär kɛ nɛy ti moc kɛ HIV. Ku ram ci moc kɛ HIV bä cɛ dee lɛ dual kɛ raan bä kɛ ŋäcɛ jɛ li̱w ti li̱nh wän. Jɛn ci ni kɛ nɛy Salva Kiir Mayardit tin ci rɔ yar kɛɛl kɛ Salva. Kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ jiɛɛk total thil mi bi kɛn lɛ luɔth bikɛ lɛt. Ci ni kɛ ta̱a̱n bi lɛt ɛ kɛ ɣöö cikɛ rɔ ŋuɔ̱n ŋa̱ny nak kɛ kawai ba nak. But bikɛ pɛkdiɛn bi kɛn luaŋ ɛ lɛt. So cua gaat cua kɛ nɔ dee ŋuɔ̱n ɣöö gaat kä tin kui̱ yiër cua kɛ nɔ. A te ni jiɛc in bo̱r thi̱n. Kɛnɛ jɛn SPLM-IO la wuni yɔ ci yɛn wiɛ kɛ thilɛ dic mi la nin gua̱a̱th thil do̱ri yɔn cia wɔw riac nhial nin. Cɛ bi pa̱a̱r kɛ riŋ na gaat kɛ wäär bɛ cua wuni mi ram a yuth mac bi rɔ bia rɔ gɛr lɛl bia rɔ gɛr gua̱nh ti thil ŋa̱t ni bɛ lɔ bök ni tiɛc thil ram bɛ jɛk. Inɔnɔ. So nɔmɔ dee com yɛ yɛn gaat maari kɛ gua̱a̱r tin te dee kɛn wanɛ ti la musuli kɛɛl kɛ nɛy tin tekɛ dec in bo̱r tin gaat maari tin kɛp dec in bo̱r a gat raan ci gat nɔ kui̱ yiër kä ŋa̱t bɛ ŋot bɛ ben. Inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk kɛ lat. Ala ja̱a̱ŋ mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ. Sorry, kan wä kä nɛmɛ. Lɛr i̱ pay lar mɔ pay lar ji̱ a ko̱o̱k mɔ a wä kä Nasir kɛn i̱ Wulaŋ. Yɛn ji̱ Nasir kɛ Wulaŋ wuni gaat wuɔcɛ kɛ. Cä duɔ nɛn mi kua kac, I don't know kä mi ɛ kac bä ŋuɔt ɛ ŋäc kɔn ɛ bɛ ben. Gaat wuɔcɛ kɛ gaat wuni naŋ kä kui̱ yiër kui̱ border kä gaat ba kä näk ɛ ja̱ŋ. Gaat ba näk ɛ ja̱ŋ la ruac in lat kɛ gat Nyalɛw. Na nɛy tin te guam i̱ ci wath kɛ daar cäŋ ca jiöŋ raan no̱o̱ŋ gaatku ba bɛ näk ba yiëë rep dee gaat kɛ no̱o̱ŋ dee kɛ ben ja̱ nak. Wuni cuan ŋuɔt ŋɛth kɔn nɛy ti näk kɔn ti wath la thil ram mi ci wath la ley ci mëë ti gatluak Paŋuɛl mi a ŋäc ɛ gatluak ɛnɔmɔ cɛ ci dee nhɔk nyuur ɛ dhɔr wee jal kä ŋäc jɛ la na cam. Kä raan jɛl ni kɛ tet kɛ daar ɛ wee ciök. But mi ci ŋäc ɛ jɛl i̱ ley ci dee nhɔk nyuur ɛ kudu nɛy tɔ̱ cikɛ cɛ kɛ ley. So ca ruacdiɛn dee liŋ bi na nyuur kɛ mɛn kɛnɛ gaat tin kual ɛ go̱r ɛ nak kɛ ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ te go̱o̱k ni ciek kɛn gat thil mi dɔ̱diɛn kɛ dee ɛ go̱r cɛ pa̱ny nath go̱r. Dee lar yɛn ɣöö yɛn nɛy diaal tin te kä dee jɛn ŋa̱t dee jɛn bo̱o̱r kɛ nɛy ti la nuɔɔrä mi ji̱ ram mi nuɔɔr. Wec gat wä kɛn ciekdu kä wä kui̱c Ethiopia. Mi ti kä Nasir ki Wulaŋ. Rɛy nhial ya lar i̱ bo̱k dɔ̱ ɛ na dui̱r cɛ mɛn ca lat bɛ bo̱k nyɔk. Kɛn kɛn ɛ bo̱k kac kɛ nɛy kä ŋa̱cni jɛ bɛ bo̱k rɛy nhial. Ɛ la condemnation ca lat UN la lat kɛ ni ciaŋ. But Salva Kiir cupɛ ni ɣöö ɛn cɛn ram mi infected person mi bi dhil li̱w kɛ juey tëë jɛ mɔ juey dɛ bä dɔɔk HIV, we don't know. Cɛ rɔ ŋuɔt ŋa̱c ni ɣöö a liɛw bat ɛ nuɔɔr nakä bä pek dee cɛ lar ni ɣöö bä thuk bä thuk. Bi nyuɔth ni ɣöö ɛ te cäŋ ti UN wi̱i̱dɛ cäŋ bök ɛ file ni ɛ te riec ca bök bɔ ji̱ UN cɛ pɛn dee file nhɔk lo̱k tiek dee jiö wer. Ɛ jɛ thuɔ̱k ɛ näk. Mi nyuɔth ni ɣöö cɛ bi give up kɛ cɛ bi give up nɛy ti bɛ näk tɔ ca bi jiɛc gaat bɛ näk tɔ kɛn mɛn ca bi jiɛc li̱th. Gɔaa ni ɣöö li̱w ni nɛy ti wuni te tɛɛr ko̱r. Kɛ ɣöö ŋuan nak yɛ thi̱n ɣöö ground force bia na näk bä. Ku yɛ näk ni Nuäär wewni mi go̱o̱r kɛ gɔaa kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ. Inɔ. Dee lar yɛn ɣöö the same to mɛn ca mɛn lat kɛ ka Akobo lat jɛ. A doth ni nɛy tin ti cɔwkiɛn in guamɔ tin cɔwkiɛn thiay ti lo̱k wä kɛ ɣöö lat kɛ jɛ kä social media yɔn ca raan cua nakä ci kɔn bi lɛ par banɛ mɛ dɔl yɛ kɛ ɣöö wëë thöp wa thöp ni yɛ cɔwdɛ kɛnɛ wa thöp ni yɛ cɔwdɛ kɛnɛ gaar kɛ kɛɛl. So cɔwdɛ naŋ gɔl mi wa gɔl näk ɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ go̱o̱rä kɛ kɛ ɣöö kɛn choose ni ɣöö gɔaa ni yio̱w kä future. Cikɛ lɛn kɔak, cikɛ gaat kɔak, cikɛ mɛn kɔak. Nakä na ja̱ŋ. Dee lar yɛn ɛmɔ. So a kɔp ben kä agenda ni cɛ dee wä thi̱n tämɛ agenda mɛ ala mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ kɛn mɛn go̱o̱r nuɔɔrä jɛ. Ala ja̱ŋ mɛn go̱o̱rä ɛ dominant governance. Ala kɛn go̱o̱r kɛn kum mi bi kɛn ruac kɛ gua̱a̱ bɛɛr kä bi ruac kɛn ala guäth diaal kumɛ kɛɛliw ba kɛn. Guamɛ kä Nuäär go̱o̱r ruec mi jɔɔc dee gua̱a̱l. Kä kum bä dee guɛl ala dor Junub Sudan diaal ti jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan dee kɛ dhil te na kä parliament tekɛ na guäthnikiɛn diaal dee ram county dee ruac dee ram state ruac. Inɔnɔ guäth ti di minister diaal dee kɛ daap ji̱ Junub Sudan a pɛr ɛn gua̱a̱th ɛ tekɛ minister. Mɛn go̱o̱r nu idea lɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ. Ba lo̱k ja̱ŋ köö kɛn nɛy da̱a̱r rɔw tin kulɛ compete köö ruec köö kɛ la majority mɔ kä South Sudan kä population mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. So kä ruec ti ram mi ruec kɛ dominate la go̱o̱r bɛ kum bɛ dominate, so ram mɔ dictator. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä nɛy ni ti cɔal i̱ ruec kɛ mi cɔal i̱ communist. Nɛy ti ruec kɛ capitalist. Ala ji̱ democracy tin nyuuth ɛ kuäär jɛ kɛn ala mi thiak thiak. Inɔ jɛ kɛn ala duŋ nɛɛni diaal ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär ɛ duŋ nɛɛni diaal. So kɛ ɣöö duŋ nɛɛni diaal ca yɛ moc kɛ ta̱a̱m cɛk cɛk. Yɔ te run ŋuan run dhieec mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci gua̱a̱ ci run kɛ tɔ̱ ti ci kɛ naŋ mal a thil i̱ duer. Bi step down ba i̱ lɛk i̱ yɔ mi nhɔk ji̱ ba i̱ nyɔk no̱o̱n kɛ tet. Ca yuɔr jiɛ la ci pa̱a̱n ji̱n a puc ca i̱ nhɔk nɛy ti ŋuan wi̱c. Inɔ mi ci tɛ̱̈ŋ wä da̱r rɔw cu naŋ kä tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni bi cu nyuur ci bi lɛ wä kä election bä yɛn nhɔk bi nyuur kɛ wa ci wi̱cdu bä. Cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kuäär ci mi tɔt ruac ni ciaŋ na kä lät ŋɔak plan ŋuan, so dee ŋi̱eth cuc di yɔ̱ŋ ci dee cieŋ ni for long time. Guamɛ ja̱a̱ŋ kɔn bia ruëëc tɔ̱ tin bi South Sudan ruac kä bi nɛy dominate kɛɛliw la go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn dominate wänɛ county level la commissioner. Run tia dee bäni dee ka ja̱a̱ŋ. Dee commissioner a ja̱ŋ ni rɛy nuɔɔrä. So mi ti nuɔɔr dee ku lat kɛ lat dee dan ɛ lɛt kɛ kɔn kɛ nɛy tëë ci na colonize, nɛy tëë bo̱o̱r region tëë ci Africa colonize. Mëë ku local chief ku la tëë thi̱n la local chief bɛ ku la gat tuɔt wi̱c bi ram ku la tëë la commissioner bɛ ku lɛt la liŋ li̱th. Jɛ lat in go̱o̱r ja̱a̱ŋ. Lat ɛmɛ guɛlɛ kɛn mɛn go̱o̱r nuɔɔrä jɛ. Jɛn ku ko̱r ni no̱o̱ŋ guamɛ. Ci ja̱a̱ŋ mi ci kɛn ŋa̱c ɔ bikɛ te ko̱r ɔ nuɔɔri cikɛ ben te plan ti kɛn lat. Ci ja̱a̱ŋ ci kärɛ moc plan kä kɔn thilɛ kɔn forgiveness ci kɔn raan bi pälikä kɛ canɛ jek ɛn ɣöö nyieeny kɔn nuɔɔrä kɛ ɣöö bikɛ ko̱r kulɛ jek ɛ bec banɛ kɛ näk mɛ duanyni mi a duany jek ba näk. So bi ko̱r bi kɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r bɛc bɛc bi kulɛ surrender. Kä mi wëë tëë ja̱ŋ mi wä jiɛɛn jiɛ dan ɛ bɛ ruacdan ɛ pɛl ɛ bɛ wä ben kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ la bɛ bin yiëëth ɛ kɔn ɛ bɛ kɔn yɔ̱a̱n mac kä ba jiɛk ca wä pɛl. Ba dhil nak. Mi wëë tëë ja̱ŋ wä ruacdan ɛ poth bä mi wi̱i̱ lar mi lɛt kɔn ɛ mɛ kɔn ja̱ŋ jiɛk ɛ lat ni ɛ thok dɔ ba yiɛn. Ba yiɛn kɛ yiɛn ca wä mal winy. Ci ja̱a̱ŋ lat nɔmɔ thilɛ jɛ kä nuɔɔrä. Nuɔɔrä thia̱kɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö mal kä na pälikä. Ɛ cäŋ a jiäkni puɔ̱ny jiäk mi payɛr muac duɔ̱ɔ̱cdɛ na läŋ dee päl dee kä mac te dee wee a wä jɔk. Kä cɛ na näk. Nuɔɔrä ci kɛn gaat ja̱a̱n ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dee kɛn näk, ci kɛn dɔŋ go̱r, ci kɛn duany go̱r, ci kɛn nɛy tin thil luaŋ mɛmɛn ci kɛn go̱r dee kɛn näk. Ci kɛn ram civilian bä ci kɛn dee näk bä. Go̱r kɛn kum. La nɛy tin duäc mac kä go̱o̱r kɛn kum bä gua̱a̱r te gua̱a̱r tekɛ ko̱r kɛ jɛ. Mi ko̱r yio̱w bi nuɔ̱ɔ̱r bikɛ cuɔ̱ŋ ba wee ko̱r thuɔ̱k ca cäŋ a raan jek ba päl nɔmɔ tëë kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Guɛ̈lɛ kɛ mi lɛt ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ci kɛn duundiɛn kɛn moc kɛ plan. Bi bum bum. Mi ca moc kɛ step nɛn wä mi kɔn jiɛn kɛ step mi ban wä kɛ step mi can jiɛn kɛ step mi ban wä kɛ step mi. Kɛn strategic plan tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lat mɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn cieŋ kɛl kɛ ɣöö dɔ̱ɔ̱p nuɔ̱ɔ̱rä kɔn tiam ba kɔn luäk kädi ci kɛn kɛ lat kɛn tin ba luaak wä nööŋ kɛ cikɛ rɔ go̱o̱r guäth ba luäk thi̱n. Ɛna ci mɛn te Uganda kä cikɛ yio̱w rialikä ti ba ka̱m kɛ nɛy luäk na tɔ ɣöö ŋa̱c jɛ ci kɛn a bi luäk baŋ bikɛ energy thop kɛ ɣöö ba kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci ja̱a̱ŋ plan thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri strategic plan mi kɛn lat kɛ kui̱ ko̱o̱r ci ko̱o̱r cɛ nuɔ̱ɔ̱ri pɛrɛkä. Kä ca dee lar ɛ pɛrɛkä bä ina te thi̱n kɛ run ŋuan run tɔ̱. Dee yɛn wee mi tɛɛr yɛn ko̱o̱r bä kä lät yɛn plan. Ci nuɔ̱ɔ̱ri kɛn thilɛ kɛ plan i̱ kɛn lat ja̱a̱ŋ tekɛ ci kɛn strategic plan ni kɛn rialikä. Ci ja̱a̱ŋ ci rɔ moc kɛ plan ti ŋuan. Ala mi kɔn däk kɛ i̱ banɛ wä kɛ bi̱i̱ cɛ kɔn däk kɛ bi̱i̱ banɛ wä kɛ thi̱i̱n nɔ wän kɛ plan ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan ti dɔ̱ dee wän kɛ di i̱ni. Inɔ la mi cɛ kɛ däk kɛ nɛ bi wä kɛ nɛmɛ. So thilɛ nuɔ̱ɔ̱rä plan A, plan B and others. Thilɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ caap tin bi kɛn lɛlɛ kɛn luay ɛn ɣöö mi cɛ kɔn däk kɛ nɛmɛ bi kɔn nɛmɛ a no̱o̱ŋ raar. Kä duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi wi̱i̱ thi̱n la guic mi cɛ däk kɛ nɛmɛ bi wä la ya ŋäc ko̱ ci dee jiäkni ɛn plan i̱ car kɛ nhiam bɛ ci wä succeed. Bi guic ɛn ɣöö dɔ̱ɔ̱r dee ji̱ wä tiam. Bi kulɛ ruac kɛ lɔcdu kä mi ci nɛmɛ mi cɛ wä lɛl nɛ kä cɛ wä nyan bɛ lɛl di bi cap nɔ di nyɔk lɛth kɔn mi go̱o̱ni mi bi succeed bi moc caap ti wä nɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan. But mi ji̱ ram pɛl pɛl lɔ̱ŋ mi guic ji̱ mi ci plan ca dee ma luɔ̱ŋ ɛ däk at least mi ci moc kɛ three. Ala plan A, B, C. So dee dhil succeed kɛn diɔ̱k tɔ̱. Ɛn a malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa däma. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee lɛl jɛn camera tëë riɛk. Kɛn plan da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ mi ji̱ ram mi te ŋiɛth mi di̱i̱t. So mi cikɛ plan cɛ dee kɛn i̱ kɛl path rɛydiɛn ci ŋuandiɛn ci dee mat. Kɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ rɔ moc kɛ plan ti kɛn kɛ lɛl tin dee rɔ kulɛ guɔ̱ɔ̱r mi nɛ ma thuk banɛ kac kɛn ɛmɛ. Guamɛ kɛ ci ja̱a̱ŋ ci rɔ moc kɛ ŋa̱t ci rɔ moc ca bumbum ɛn ɣöö ba na dhil control kɛ buɔ̱m, including ja̱a̱ŋ themselves. Ram mi lo̱k ruacdan ɛmɛ cɛ bi tekɛ country yɛn i̱ lo̱k ruac ja̱a̱ŋ in tamɛ ka̱n raar raan wiaa ruac ni gua̱a̱r dɔ̱ŋ la bi kulɛ lat bi kulɛ gak ɛn ɛmɛ jiɛk ci rɔ bar wi̱i̱ni kiɛn. Ci raan ruac rɛy ja̱a̱ŋ ɛ bi ja̱a̱ŋ correct ci mɛ dɔ̱ɔ̱r dee raan kɔn correct ni ku naar correct ni wi̱i̱ni in tamɛ pay na näk pan bi raan ni lat ɛ kumɛ lo̱k ni mal ni nhiam nath ca na näk. Mi ja̱a̱ŋ dee näk ni gua̱a̱m cɛ dee cak lat ni kɛ thokdɛ. Ni ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ te thok piny kɛ na bɛ rɔɔdɛ bi diw ɛn ɣöö ba ŋa̱c bɛ rɔ kual bi jiɛɛn. Thilɛ gua̱n tɛɛr mi te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. But kä nuäär kɛ ɣöö ka̱n ɛ lɛl te ji̱ tɛɛr kɛɛl kɛ na a jɛn kul tekɛ kuëth nhial lɛ̈ɛ̈u kä yɛn lɛ guic. Li̱i̱pɛ ja̱a̱ŋ ni ku nath a liŋ a kuëth nhial lɛ̈ɛ̈u ja̱a̱ gua̱a̱m. A dee kɛp ni wal bä dee cu mi ca yɛ lo̱k ɛ na̱k jɛ dee yiɛn. Ci ja̱a̱ŋ dee lɛ ben. Cua pal ɣöö tëë gua̱a̱m ɔ kɛnɛ gar ŋa̱t kä töl cɛk. Jälkɛ. Gar kek töl cɛk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Liŋ ni ɣöö kɛ gaat lɔɔkä kɛ palkɛ. Cikɛ na ben nööŋ. Cikɛ na ben nööŋ ni yiëë wec ɛ puc. Ɛ kua ben däk ni na kɔr. Ɛnɔnɔ. Mi nyuɔ̱th ɣöö mɛni tɛmɛ ruac kɔn bä. Mi cɛ ben bä cɛ na ben läŋ gaarä, cɛ dueer. Ɛn cɛ kui̱ny ni lat mi jiääk. Dee dɔl tök dee lat a ga̱a̱c dueer ŋa̱c a bɛ. Dee ben nyɔk dee telephone nyɔk yat kɛ ɣöö thim mi bec bec kɛn ɛ lɛn kä mɛn cɛ lat. Dee telephone nyɔk köömi a jiö pɛl kɛ wer ci surrender. Dee telephone nyɔk yat bi na luny ni ɣä kööbä bi na nyɔk luny ni jɔk. Nɔmɔ failure ti kä nuɔɔrä bat thilɛ kä ja̱. Mi ci mɛth ti kɛ lat jɛn ɣöö ya ba inak ya ci bi ben nyɔk bi a fiɛr in guam guan lat ŋɔak thin. Kɛ ɣöö ca ibi lɛ ŋɛk bi rɔ yu tiɛ jɔk ku nath bä kɛ ɣöö ci lɛr bi naŋ. Ɛnɔ bi car i̱ ji̱n kärɔaadu kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ya yuɔr piny mi wee te cäŋ mi ji̱n nyuur ku nath guɔ mi wee te lɛr wä kä ka̱n guan ɛ jek ba wee ji̱n dɔ̱ dee moc riɛk ɛ jɛ bi rɔ bar. Jɛn ci lɛr kiɛn ci kɛn kulɛ cop ɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ Tekɛ kɛ la tekɛ kɛ ɣöö ku kɛn secret ku kɛn keep, but ci Nuɔɔri cɛ secret cɛ keep. Ala ŋa̱t ala tribe secret ki family secret. Let me say like this. Kɛ ɣöö cär kɔn kɛ family. Nuɔɔri ku kɛn family diɛn secret dee bi kɛn expose kɛ pɛth, but ci Ja̱ŋ cɛ mi lat cɛ expose. Ɛ jɛn i̱ ku na lɛ ku gar lɛ moc i̱ ca ba woc kɛn i̱ jiɛ parliament te kɛl gar kä parliament bikɛ duɔl kärɔ. Ni kɛn parliament bikɛ te duɔl yɛn kärɔ ni jiɛ parliament kä ca bɛ lar gar di mɛn ca duɔl ɛ ɣöö ni. Kä bikɛ te ŋa̱t dɛ. Mi nyuɔ̱n ɣöö nɛmɛ ɛ failure ti kä Nuɔɔrä kä jakä Ja̱a̱ŋ ku Ja̱a̱ŋ lɛ succeed kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ci Ja̱a̱ŋ ŋäc kɛnɛ kuan. Ala mi ci rɛc tɔt ci nööŋ. Mi ci ben dɛɛp kɛ jɛ köö rɛc la dɛɛp kɛ rɛc. Rɛc tɔt la dɛɛp kɛ rɛc. Ci mëëdan di ku lar locally, jɔk kiɛɛr. Mi rɛc tɔt pɛt tɔt mi nööŋ di ŋuɛt thok ŋa̱t thok dɛɛp kɛ cal cal mi nan di yuɔr yɛ di cɛl mi diet di kɛp kɛ jɛ. Cäl ɛmɔ ci dee cam kärɔa dee ben cam nɛy tin ŋuan wi̱i̱ bur kädun kɛɛliw dee kɛ ria̱ŋ kɛ jɛ. Kä rɛc ɛmɔ dɔ̱ dee thuk bä thilɛ mi dee jek ci cam rɛc ɛ kulɛ dee pum. So strategy mɔ lɛt Ja̱a̱ŋ ŋäc kɛnɛ kɔn cuanɛ go̱r i̱ bi kɔn mi̱th in tɛk kä South Sudan. Mɛn ca rial kä South Sudan ba cam ɛ can lɛn ɛ ɣöö ba kɔk ni ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ba Nuɔ̱ɔ̱r kɔn riaw dɔɔr. Cieŋ kɛl banɛ kuäni di̱i̱t mi leny mi lɛl kɔn ɛ jɛ banɛ jek kɛ jɛn. Mi wä kɔn kɛ wä däk ɛ bikɛ surrender banɛ kuäär cu jek bi development kɛɛliw banɛ naŋ kui̱dan. Banɛ mi di̱i̱t jek cieŋ kɛɛl. Kui̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä mɛn dee kul dɛɛp ŋa̱t dee cɛ yo̱ lɛl ɛ la jɛn cam ni. Mɛn dee kul dɛɛp duɔ̱ɔ̱r dee duɔ̱ɔ̱r kul wä jek ɛ jɔk mi. Bɛ cu kɛm nɛn ɛmɛ jɛn mɛn di̱i̱t kui̱ mɛn di̱i̱t dee wä nööŋ jɔk mi. So nɔmɔ thilɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä jakä ja̱. Ɛ jɛn ku Ja̱a̱ŋ ɛn tamɛ ku kɛn kɛ use mɛn their money. Ala yio̱o̱kiɛn pa̱ny ci kɛn kɛ ka̱m raar kä bɛŋni ci mëë guic kɔn Bol Mel ni mëë bäkä na. Mëë ca ka̱ŋ bi ji̱n president mi wa jiɛɛn mi wa retire. Duni ɣöö lɛni gua̱a̱r di yio̱o̱k diaal i̱ te company ɛ nööŋ diaal cɛ kɛ ben kɛn i̱ bäkä na tëë wëë nööŋ Uganda. Mi ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ni cɛ dee nhɔk ku yio̱o̱k use wa ko̱ tɛrɛ dee wec dɔ̱ cɛ kɛ bi jek. Inɔ nɔmɔ ɛlɔ̱ŋ la lät ram mi tekɛ business wi̱i̱dɛ mi ti ŋiɛthɛ kɛ business, ŋa̱t experience kä business. Mi ŋäc ta̱a̱ dee gath kɛ jɛ. So bɛ ŋa̱c inɔ mɛ tɔrɔ mi ɛ thop dee fire wä jek thin. Inɔ kä bɛ risk bɛ accept bɛ lar inɔ mi wee la thɛr bä thil riɛk dunɔ a ɣɔn a kɛ dɔ̱ dee wä ni wä gɔaa. Ci Nuɔr cɛ risk cɛ accept. Ala mɛn cɛ jek cɛ pɛn mɛ tɛ mi ca jek pɛn wä rɛ yɛk ni dɔ̱ dee rɔ jek pɛn di cop rɔ kiɛ diɔk. Dee wee tet kɛ ɛ Nuɔr cɛ dee yɛk but dee Ja̱ŋ ɛ yɛk. Kä dɔ̱ dee pɛn rɔ ben puc. Nɔmɔ ti kä Ja̱ŋ thilɛ jɛ kä Nuɔr. Guamɛ Ja̱ŋ pɛlɛ. Ala cɛ mɛn te mɛn lɛ te ca ŋa̱c kɛ wa̱a̱ndɛ ram te kɛɛl cäŋ bɛ näk bɛ ɣɔn kɛ bɛ bath. Nuɛɛr ŋɛɛnyɛ mi cɛ duɔl lo̱k kä ji̱ bi ŋa̱cni guamɔ yɛ duɔl lo̱k cɛ bi tɛɛk ji̱ bi ŋa̱cni wa̱a̱ndɛ kä bɛ la̱ti ɛn ɣöö cɛ duɔl lo̱k kä ji̱. So guam bi rɔ yu tiɛ jɔk ki bi rɔ rial kä. Ja̱a̱ŋ ɛn ta̱mɛ nyuur kɛ nɛ kɔn kä Jubɛ. La ya kuɛk wee Ja̱a̱ŋ dɔ̱diɛn yɔc lɔcdɛ jiɛk wee Ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ min ja̱ ram mɔ ki̱n ŋɔak. Ji̱n thili riɛk. Ala riɛk jakä Nuɔ̱ɔ̱r kun ti tɛɛr ko̱r bat ji̱n gɔaayi thili duɔ̱ɔ̱r. Inɔ bɛ Nuɔ̱ɔ̱r kuuk bɛ Nuɔ̱ɔ̱r cu kac dɔ̱ thuɔ̱k. Kɛ jɛ ram min kulɛ dɔ̱ jɛn jiök ram mɔ wee dɔɔk lam nɛ wee a kueth. Kiɛ nakä jɛ mi wa̱a̱ jɛ gua̱a̱th. So tëë kä Ja̱ŋ thilɛ jɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r. Inɔ. Ja̱ŋ tëë kä dee ŋäc a lat history kä. Kui̱ Nuɛr ɣöö dee history dee lat dee. Mɛ lar jɛ nɔ kɛ jɛ ɣöö mëëdan kɛn di tëë kɔn tëë la lat kɛ gua̱n kɔn la di tëë ŋuan ti la kɔn ka guic kä social media di tëë kap kä Sudan kɛ tëë la dee ni rɔ com ɣöö ba ko̱r wul tɛr. Di ti ŋuan tin tɛr a ko̱r kɛ di ti kɛt kɛ thok Nuɔɔrä. Kä cakɛ Nuɔɔrä ca ri̱n kɛ ca translate ni kɛ. Kɛt kɛ thok Nuɔɔrä kä cakɛ ni Nuɔɔrä tin dee ni. Ɣɔn Ja̱a̱ŋ kä bikɛ diit ɛn te bi kɛn kɛ nööŋ bi kɛn kɛ ben gɛr la ba Ja̱a̱ŋ. Kɛn ti cak diit. Nuɔɔrɛ kɛn ci participate ɔlɔŋ. Kɛ kui̱ kɛn lat history kä ca Ja̱a̱ŋ bi lath gua̱thnikiɛn. Ɛn te mi ci wee nɛn i̱ maktab, ɛn maktab cɛ nɛn kä maktab ni cop rɛw cɛ nɛn kä Abiɛmnɔm mëë ka̱n ni nak piny kɛ ŋa̱t mëë nhiam ruac kuäärɛ cua Kiir nɛn school Salva Kiir kɛnɛ Garaŋ de Mabior. Tekɛ thi̱n. Kä kɛn tekɛ parliament tɔ. Mi ruac na parliament lar mal nɛn kɛ. Cɛ nyɔk nin kä ŋa̱t kä Warrap State. Gua ruac na thi̱n kɛ näk Abiɛmnɔm mɛ. Ruac ŋa̱t ruac commissioner duŋ walaya kädiɛn. Te sura Salva Kiir thi̱n kɛnɛ Garaŋ de Mabior. Thilɛ sura Nyuɔn Bany, Thilɛ sura wut i̱ cɔal ŋa̱t mi Ga̱a̱c Tut. Thilɛ sura kɛ Nyuɔn Ba̱ny Kɔa Päl mi ca lɛ lan president ni nɛy tëë kɔn i̱ lɛt movement ram mi kɔn movement ka̱m raar dee cut dee te thi̱n dee Garaŋ kulɛ guɔ̱ɔ̱r la Ga̱a̱c Tut. Mi ca bo̱o̱th diɛw kɛ dhaŋ jɔk ɛn thɔŋ. La ca lɛ la free story. Dee Ga̱a̱c Tut bi record kɛ ɣöö ta̱a̱ mɔ kua Garaŋ record yɛ mɔ te Ga̱a̱c Tut thi̱n. So dee jɔɔc dee thurɛ Ga̱a̱c Tut a ti nhiam mi lat kɛ ni thuɔ̱k dee Garaŋ wee cäŋ bi Salva Kiir la guɔ̱ɔ̱r. Thil Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ thurɛ ɛn kɛn mi nyuɔ̱n ɣöö thil Nuɔ̱ɔ̱r mi tekɛ historical heritage kä South Sudan. Ci kɛn history Nuɔ̱ɔ̱r i̱ kɛn bath. Inɔnɔ. Ja̱ŋ cɛ po̱c kɛ kac, Nuɔ̱ɔ̱r po̱c kɛ kac. La Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wee lat ni thuɔ̱k bi Ja̱ŋ bɛ kac nööŋ bɛ mi rial kɛ dee kuɛth la daa thuɔ̱k. Mi kɛn nɛy ti mi cɛ thil nɛy ti gɔw ti ci nɛn. So nɔmɔ bä kɛl. A jiɛn ɛ kul tek ɣöö nak kɔn tämɛ bi kɔn bi ruac la ɣöö bum waŋdan ciɛ thil nɛy ti ca näk. I̱ yɔ ca Ja̱a̱ŋ näk bikɛ bi raar bikɛ wiɛɛk ɛn diaal mɛ kua̱r dit te jiaac. So ba lia̱a̱diɛn ba mal ŋa̱c ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö mɛ wiɛɛk ɛmɔ official mɔ nɔmɔ cɛ dit. Inɔnɔ cɛ lia̱a̱ ɛ nak na ka biɛm nɔm. Wa thilɛ gaat ɛ a wul nak bi nak ni nɛy ti dit te ko̱o̱r te ni ɣä mɛc. Ti kua kur luäär röödiɛn. Te mɛc te ni kiɛn. Luäär kɛn rɔ dual ja̱a̱ni. Inɔ. Kä näk ɛ mac yɔm kä ra kɛn county ni ti kɔ̱ŋ kɛn ɛ ben. Kä cikɛ rɔ mat kɛ kumɛ. Te kumɛ ni ɛ kä kɛɛl. So cikɛ rɔ luäär ca näk ca lar ɛ a näk mɛ gaat mɛ ŋuni kɛ ŋu. Ci na ben wiɛɛ nɛ diaal mɛ ni nya president ni wut nyam nyam. A dut cɛ nɛn ci wä ni puɔ̱nydɛ. Cɛ guic ni puɔ̱nydɛ, cɛ wä ni kä ŋa̱tdɛ, cɛ wä ni kä Abiɛmnɔm, ni kä Warrap State. Wëë na guil. Tekɛ thi̱n mɛ tɛmɛ ruac kɔn ŋot ɛ pa̱a̱r kɛ nɛɛkiɛn. Kä guamɛ wä Nuɔ̱ɔ̱rɛ mi ba na näk walɛ bi duundun ya nyuur dɔl yɛn tök run. Cia nɛɛkun pa̱a̱r. Thil ram dee min jiɛɛn kä Jubɛ mi a na ku näk nɛy ti a dɔl piny Pangak mi dee ji̱ Pangak guil. Thil ram dee jiɛɛn kä Jubɛ mi dee Lɔw tëë ca näk cɛ ŋi̱i̱c rɛy Lɔɔkä mi di̱i̱t mi dee kɛ wä lɛ wä guil ɛ bɛ lɛ jɔɔc ci ram mi di̱i̱t ben cɛ na bin guic piny cɛ lar jiɛk. Inɔ. Nɔmɔ. Ɛ jɛn ku kɛn lɛ wi̱i̱ a däk kɔn bi kɛn wä lar ca nɛɛk kɔn näk yɔ ba wee kä Nuɔ̱ɔ̱r a kan kɛ näk kɛ bi ɛ a in te no̱o̱ŋ kɛn ku kɛn kɔ lɛn liaat ji̱ Africa te kɔ̱kiɛn. Kɛ duŋ ca näk dee jɔɔc waandiɛn dee kɛ ben guɛ dee kua̱rkiɛn ben gua̱a̱n ca nɛɛkiɛn näk thi̱n dee kɛ nɛn. Dee kɛ wiɛɛ dee kɛ nɛn. Dee kɛ pa̱r kɛ thil ram dee raan näk ɛn kɛn diit nhial jäl tɔ̱ kɛn ley mi ca duɔ̱ɔ̱r mi duɔ̱ɔ̱r li̱w la kɛn ben guic piny bikɛ kaak bi kɛn lo̱k. Ci Nuɔ̱ɔ̱r cɛ lia̱a̱dɛ cɛ nyuth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö mi bec bec. Inɔ. Nɔmɔ la̱ny kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ mi kɔ ben kä ŋa̱t kä ruac ɛn guudiɛn. Gua̱a̱n te Nuɔ̱ɔ̱r wew ni thi̱n. Ala Nuɔ̱ɔ̱r wew kɛ nɛy ti neutral in nature. Ala ram mi ci cak la neutral in nature köni mɛ te kɔn ɛn tamɛ. Ti ram di jek dɔ̱ ci guut dɔ̱ŋ kɔn ben cu nyuur kä rɛy bɛ tiɛɛw cu rɛy piny cu ben rɛy Lɔɔkä cu ben rɛy Jikäny. Ram mɔ di jek bä mi ram mi lɛl ŋa̱t ca ŋäc yo̱o̱ raan cieŋa bɛ te kam nath wanɛ la yɔc cieŋa gia̱ ɛ raan dun cä kɔn te gua̱a̱m ɛn ɛ gɔl ŋuŋ ŋuŋ ŋa. Ram mɔ ram jiɛk ji̱ ram la na näk kɛ ji̱ ram thil mi luth ku ɛn gua̱a̱th jɛn ɛ ɣööth. Thilɛ gua̱a̱th kɛl mi nyuur thi̱n mi te gua̱ndɔɔŋ thi̱n mi dee car ɛn ɣöö gua̱a̱th mɛ. Jɛn gua̱a̱th pi̱i̱th gua̱a̱th dɔɔŋ thi̱n gua̱a̱th la ben pi̱i̱th thi̱n cä la ben pi̱i̱th thi̱n so ca dee woc thi̱n kiɛ ca mi jiɛk dee la̱t thi̱n raan ɛ bɛ destroy. So kɛnɛ tɔ̱ kɛnɛ ti te wanɛ ti jɔɔc ɛ natural kɛ natural kɛnɛ tɔ̱ bä. Bikɛ ji̱ kɛ la nhɔk kɛn na wi̱i̱n mi jiɛk kɛn duɔ̱ɔ̱r kä raan. Duŋni ɣöö kɛ selfish. Nhɔk kɛn duŋdu ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dee a te mi dee jiäkä jɛ. Nhɔk rɔɔdɛ i̱ yɔw mi ɛ duŋdɛ bɛ guic ɛn ɣöö gɔaa kɛ jɛ. Bɛ duŋdu cam walɛ run bɛ i̱ dak kɛ duŋdɛ. Kɛ selfish la nhɔk kɛn rɔɔdiɛn ci kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn nhɔk whether ku nɛy kɔ̱ŋ thuk ɛ liap bä, they don't care. Kui̱c kɛn ɛ population ɛn ta̱a̱dɛ wec kɛɛl i̱ gɔaa. Ko cooperation ni wä bi village ba tëë kɛɛl duŋ lo̱k naar duŋ thilɛ duŋ ci raan mi ci social animal dee ram ya cieŋ gua̱a̱dɛ nan kɛ lat la na te di rɛy cieŋ mi la wi̱i̱ dhor nan. Di la diaal cua lɛti mi yɛ rɛy cieŋ di diɛt ŋa̱c kɛ thil ram dee ben mi dee duel ben di diɛt ŋa̱c. La diaal di ŋa̱c kɛ bikɛ lat kärɔa thil ram bi luäk. But kɛ human being a social animal kä tekɛ different talent. Ba gua̱a̱n bi na cieŋ thi̱n ba lɛ la kɛɛl bi na rɔ ku luäk bi ŋak luäk lat ɛmɛ bi lɛ wä luäk lat ɛ ŋäc. So thilɛ jɛ nɔmɔ culture ɛmɔ kä nɛy tin ti ci ku la Nuɔr wee ti wal. Nuɔr wee pekɛ jiɛt cäŋ gaat kɛ cɛ diɛɛrɛ kɛ. Nuɔr wee ci kɛn te kui̱ ja̱a̱n i̱ gɔaa kä ci kɛn te kui̱ Nuɔr i̱ gɔaa, but go̱o̱r kɛn yio̱w kä South Sudan. Ɛn ɣöö yio̱w naŋ bä rɔɔd i̱ bar. Nuɔr wee ti mi wee kɛn i̱ ja̱a̱ŋ ti bikɛ ja̱a̱ŋ thuk ɛ näk. Kɛ ɣöö kɛn kɛ selfish kä cikɛ cop kä ɣöö nhɔk kɛn yɔw ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ku raar la kok kä ɣöö wec ka̱a̱pɛ kui̱c kɛ ɣöö bi yio̱o̱k i̱ ben. Inɔ bɛ ja̱a̱ŋ kuɔk thi̱n mɛ ba ja̱a̱ŋ wä näk ɔ kɛnɛ kɛn kuɔk kuk ja̱a̱ŋ ɣöö can wi̱i̱ käp ja̱a̱ŋ dualkɛ. But la ra Nuɛr wee banɛ wee bä cap di jek banɛ wee guamɛni a cä ruac kɛ na ca wee bia mi wee yɛn ben thiɛk thaar wec bakɛ yɛ lor. Kä puc ruac kɛ na kɛ Nuɛr wee thaandiɛn jiɛ nath bä wi̱i̱ni tin kun a la cɔɔl kɔn guam mi cia cak cop guamɛni bakɛ wec cu wee kɛ yɛ bi nɛmɛ yu dhiac la baŋ. Nɛy tin go̱o̱r yio̱w bä tin tiɛn tin ku yio̱w lɛ go̱o̱r kä ram Nuɛr wee di̱t ni jɛn ya ku kam authority. So ben nɔmɔ bɛ ja̱a̱ŋ mɔ de ben ni wä banɛ dhil käp nɔmɔ cua history dun gɔaa lɛt yɛn nɔmɔ kä luäk nɛ yɛ kɛ latdɛ cua lɛ pal pal kä yɛ gua̱a̱th thiak. La Nuɛr wee nɛ la mɛn dee ku lar wee Nuɛr wee. Ji̱n ja̱ŋ a bi liŋ ruacdä nɛmɛ kɛ thok Nuɛr, Nuɛr wee ci raandu kä ci Nuɛr. Tekɛ gua̱a̱mɔ la bikɛ yɛ thuk kɛ näk kɛ ɣöö bi kɛn ya nööŋ ba näk ɛ Nuɛr. Nuɛr in te ci 75% kä kɛ ti tekɛ yɛ mëëdan ti ni 75%, 25 jɛn yiëth kɛ yɛ ma te 75% kɛɛliw cɛ rɔ mobilize cɛ jiɛɛn ca ŋa̱c yɛn wä lät yɛn go̱o̱r yɛn wä bia community da bia riɔr. Ci duɔ̱n 25. 25 tɔ̱ kɛ Nuɛr wee ti ci raan mac bi duäc. So bikɛ thuk ɛ näk kɛ ɣöö bi kɛn ya influence wiaa bɛ bi nɛmɛ tɛɛni bia pɛn ka ambush. Bi Kuoth rɔ mat thi̱n kɛ ɣöö wec yɛn ma̱a̱ŋ ni naath dhɔrikiɛn no̱o̱ŋ yɛn i̱ humiliation kä i̱ Kuoth nɛy diaal kam freedom ɛn ɣöö mi cɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ram i̱ nyuur thil ram dee land ben dominate kɛ buɔ̱m. So bi lia̱a̱ di̱t kä yɛ. Inɔ. Köön ɣöö nakä kɛ Nuɛr wee, we don't care about them. Nhɔk nɛy ni ɣöö mi tëë jɔk näk bä kɛn diaal dee wä köö thil nɛy dee lɔ cien tɔ̱tɔ̱ dee kar kiɛ lɔ ti ji̱ nath. Nuɛr wee, kä nɛy ti kɛ selfish. Nyɔk ti agenda mi te kɔn Nuɛr wee ala kɛn Nuɛr cikɛ rɔ daak kä many different group. Guamɛ gurɔm ti nɛn cä kɛ guic gurɔm ti cop diɔk. Ala group nhiam kɛ nɛy ti cop luth. Kɛ run ŋuan ti ci kɛn wa gaa thilɛ mi bal jɛ ca bi luaŋ kɛ wä na mi dun na thiay. Ci kɛn ŋäc ɛ gɔaa ni ɣöö thiay na mɛn dee ku luäk kɛ köö nɛy tɔ̱ gɔw kɛ thilɛ kɛ riɛk. Ci kɛn Nuɛr wee kɛ nɛy di duran ŋuaŋ a duŋ Nuɛr ca bi luaŋ. Kɛ ɣöö lat kɛ ɣöö can unity lat ca nhɔk ci raan cu nyuur gua̱r mi nyuur thi̱n bit. Kua Nuɛr joc kɛn tëë ŋuut bit ɛ biɛt ci ja̱ŋ bä cɛ ja̱ŋ nhɔk. Duŋni ɣöö cɛ dhal yɛ kɛ ɣöö ci Nuɛr liŋ. Mɛn dee lar inɛ tɔ̱ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö thiay na tëë nɛy ti thiay kä tëë nɛy ti ci thiay ni wän ti luny jɔk. Tin cië guic ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r jiɛk. Inɔ. Nɛy tɔ̱ ka thi̱n group ɛn dɔ̱diɛn. Tëëkɛ nɛy ti duŋdiɛn kua ɣöö cɛ ci kɛn cuuc. Tëëkɛ nɛy ti tekä ŋaŋ nɔm. Nɛy ti tekä ŋaŋ nɔam. Ala nɛy tɔ̱ tekɛ dɛɛr ɛn wanɛ bä. Cikɛ Nuɛr wee ni gɔaa kä cikɛ ŋa̱t ni gɔaa bä, cikɛ ji̱ Nuɛr i̱ gɔaa. But tekɛ dɛɛr la ŋak kɛnɛ bi ŋak pa̱a̱th, bi ŋak pa̱a̱th. Ŋaŋ nɔam tɔ̱ cɛ i̱ nöŋ wee cikɛ rɔ moc kɛ gua̱a̱rdiɛn gɔl kɛ mi guic kɛnɛ. Dɔ̱ɔ̱dɛ te ni kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ riŋ yɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱r jek. But cikɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä thil mi la jekɛ ci rɔɔdɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw jekɛ ni kɛ ɣöö ti la jɔɔc ni ciaŋ guic ji̱. Kiɛ ku participate kä duɔ̱ɔ̱r. Ala mi jek i̱ ci rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ cäŋ bi jek. So thil mi la wee a jek i̱ thi̱n a gɔaa la wee a tëëkɛ diw la jɔɔc ɛ kɛn i̱ la̱t. Kɛ ɣöö ba i̱ ŋuɛn kɛ jɛ kɛn i̱ la̱t bi na kac nhial ba i̱ lo̱k bi cam bec kueth ji̱ rɛydɛ. Inɔ nɛy tɔ̱ ka thi̱n. So kɛn i̱ kul te ŋaŋ nɔam kä ideology mi cɛ bi pa̱a̱th, ideology mi cɛ bi pa̱a̱th. Ɛ kɛn i̱ ci ja̱a̱ŋ bi pa̱a̱th kä kɛn i̱ ci Nuɔ̱ɔ̱r bi pa̱a̱th inɔnɔ. Guic kɛn rɔ dɔ̱ɔ̱dɛ kɛ pa̱a̱th, guic kɛn ɛ dɔ̱ɔ̱dɛ lɛl kɛ la̱tdiɛn mɔk ɛ mal kä ci i̱ jɔɔk wa lɛl jɛ mal bi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nhɔk ci ja̱a̱ŋ bi nhɔk. Inɔ lɛl jɛ ko̱r bi Nuɔ̱ɔ̱r li̱w bi ja̱a̱ŋ kɛn. So kɛn nɛy tɔ̱ tekɛ däär wanɛ cikɛ feel very tired. Nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ nɛy ti ci rɔ rial kɛn ɣöö bikɛ dhil te thi̱n. Mɛn mi ci raan li̱w. Group mɔ ti thi̱n la ku struggle mɛn ci kɛn rial kɛ yɛn bä li̱w bä. Cɛn gua̱a̱r ɣöö ɛ Nuɔ̱ɔ̱r cɛn bä gɛr kä cɛn mɛn kɔk contribute lat cɛn bä pal. Bä te thi̱n inɔ bä duun mɛ lat mɔ bɛ lat. Tɛɛr ni ko̱r bɛ tɛr. Tɛɛr ni lat ni ruac bɛ ruac lat Nuɔ̱ɔ̱r mɛn mɔ bä li̱w. Cäŋ ci na cup ci kɛn kɛɛr kɛ cuɔp, but nhɔk kɛn community kɛn their story. Kɛ ɣöö run bi cu li̱w la ɣöö ba nyiŋ la guic kɛ la ji̱n ruac mëëdan mɛ mëë ci gua̱a̱r lieth ben mi dun dɔŋ kɛ dun liaak kɛ kamɔ thil mi ci rɔ gɛr kä mëë lat i̱. Thil mi ba lɔ kɛk jɔɔdu la mi jiääk bi story du bi lat. Ɛn ku gat lɔ thiac cɛŋ kɛl. bi gɔaa bi ku lɔ jiɛɛŋ ni jɛn. Ba gat ba cu lɔ moc ram mi cal ba moc ram mi dɔ̱diɛn. Mi dɔ̱diɛn ciɛ nɛɛr dɛ kɛn kuan lath kä gɔl lɛn mi dɔ̱ŋ. Ba wen nɔmɔ i̱ ŋak dee lat cal ŋak bi cu lɔar. Inɔ ko yɛ lar a kɛl kɛ guudɛ. Ala wec di̱t ni jɛn kä puɔ̱ny di ji̱ raan. Wec di̱t ni jɛn kä puɔ̱ny di ji̱ raan mi ji̱n wɛɛth mi iliw wal ni ŋäc cäŋ iliw kɛ jɛ kä ca i̱ kiɛth bɛ tɛ wɛɛth ni jɛɛr ni ŋäc cäŋ mi te thi̱n wen. But gueny ni ji̱. Kä wec luaŋ a duɔɔr kɛ lat mi bo̱o̱ gua̱thɛ cäŋ cikɛ yɔl raan kɛ luɔtdɛ ci gua̱ndɛ ca tëk. Ci kui̱ cɛy-tan bat ɣöö kɛ nɛy ti ŋuan ti ci rɔ lɛl ɛn ɣöö bi cieŋ kɛɛl kɛ farmers mi Kuoth ɛ liŋ cieŋ kɛ wanɛ mi tëë mi kɛn lo̱k mi kɛn comment thi̱n bi gua̱n ɛ dhil tëë riɛk. Wec di̱t ni jɛn kä puɔ̱nydu kɛ ɣöö di̱t ni jɛn kä puɔ̱nydu bi respect. Bi wec bi respect wecdun. Kɛ ɣöö bi ŋa̱c puɔ̱nydu thil i̱ luɔt tiam ji̱ kɛ ɣöö mi ɛ duɔl lar ri tëë riɛk. Tiam ji̱ kɛ population kɛ ɣöö tin lat kɛ ji̱ wec cikɛ dee luaŋ lät ni individually la ji̱n kärɔadu. Tiam ji̱ kɛ ɣöö environment bikɛ lɔ cieŋ thi̱n mɛ kar ku tiak kɛn ŋa̱cni tiak ba lɔ dam ni ci li̱w. Bikɛ lɔ tini wi̱c ɛmɔ. Ala wec leny raan. Ala wec ala dee ɣöö wec kɛ na kɛɛl kɛ lɛn. Kual lar ɛ yɛ yɛn nɛy ti la raan a ɣɔn ɛn ɣöö puɔ̱nydu di̱t ni ji̱n kä wec bi wec ɣä kɔk. Bi wec ja nöŋ jɛ na ti dee ji̱ wec bɛ näk dee na juɔc dɔɔr. Bi wec ja dee moc kɛ ti dee jiɛk thi̱n ci kɛm kal ti kɔa wec böök kä tɔ. So yɛn nɛy tɔ̱ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö riɛt ɛmɛ ɛ riɛt mi wäkä yɛ wec di̱t ni jɛn kä raan. So nɔmɔ jɛn dee thuɔ̱k thi̱n ɔ. Bia te mal banɛ jɛ kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn.